Yo te llamo, soledad bella estatua de lava, de barro y de llanto, escondida bajo 10 metros de libre existente, tráeme a Omaira, la niña de ojos de enigma que una mañana fue llamada a sentarse en un pupitre de escombros, rodeada de niños mudos, entre las lágrimas hondas de la montaña. Ve con los dedos arrugados, con el aliento quemado por una madrugada que se derramaba leche roja, oro derretido por la teta febril de la tierra. Vengan montados sobre caballos que brotan de la tierra entre las nieblas nocturnas, urbidos lentamente por el canto de los grillos para pastar una hierba que ya no acaricia el viento.